Namo te condamnavit mulier, Namo Domina, nakago te condamnabo, iam amplius noi pecare. Beatus cui remissa est iniquitas, et optictum est peccatum. Nemo te condemnavit mulier, Nemo Domina, nekago te condemnabo, iam amplius noli peccare. Beatus vir, cui non imputavit dominus delictum, nec est in spiritu eius dolus. Nemo te condemnavit mulier, Nemo Domina, nekago te condamnabo, iam amplius noli peccare. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Nemo te condamnavit mulier, Nemo Domina, nekago te condamnabo,